gampangka maraja. Mega tau mega waramparanna, tapi cedde dalle'na. Aga pasilengengngi? Mega tau sogi, Pak, Bu, tapi cedde dalle'na. Contoh, mega bolana, tapi tenakko bolana matinro, okkomi hotele'e. Loi massala ko ese'na bulu'e, loi massala ko ro tengngana tasi'e, supaya matenna tinrona. Mega waramparanna tapi cedde dalle'na. Melo'i manre, wedding melli manu, misalna wedding manre kanja, tapi makkeda dottoro'e, de nacocok ko manre nanre. De nawedding ko manre daging, kaju-kajumi manre sibawa pejje-pejje, aga. Mega waramparanna wedding nelli maneng ero malunra, tapi cedde dalle'na. Iyaro isappa'e, alhamdulillah, namoni cedde dalle'ta, tapi manyameng pinadditta. Laisal ghina an kasratul mal, walakinnal ghina ghinaun nafs. Malappa pineddingngi siagi-siagi pappedalleta iya essewe, iyatona risukkuruki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah. La yasuqul khaira illallah. Wa bismillahi masya Allah. Ma kana min ni'matin fa min Allah. Wa bismillahi masya Allah. La yasrifus su'a illallah. Wa bismillahi masya Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qawi sultanuh. Al-wadihi burhanuhu al-mabsuti fi wujudihi karamuhu wa ihsanuh. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi al-kiram. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin fatihi lima ughliq, khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiki, siji selleng malebbiki, uruane makkunrai, anrengnge topa pema tomatoakki, guru saya, guru kita semua, Ustaz Mustafa, panitia bangunan Masjid Fajar Tetiaji, yang kesemuanya insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada subuh hari ini, alhamdulillah, napitanni Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala barakka'na subutta. Di mana subuh hari ini kita mendapatkan hujan rahmat. Itu pertanda bahwa Jumat ini adalah Jumat yang penuh dengan keberkahan. Karena tanda-tanda akan datangnya bulan suci Ramadan. Tentu hal ini senantiasa kita nanti-nantikan atas kedatangannya bulan suci Ramadan. Anaiyakia tau toakki hadire, iyaro parellu isukkuruki maraja makkukkuehe engkana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napinrengngi mopi sunge malampe, umuru maega, sehingga kita bisa melaksanakan sholat subuh kita secara berjamaah. Nasaba apolengenna itellae uleng ramalangnge manessa, insya Allah itu pasti akan datang. Naiyakia umuru'tami, sunge'tami, de nirisseng makkeda lettu moga matu ko ramalangnge ko deccau. Makanya kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan, wasli maqasidana." Atau biasa ada juga ulama yang senantiasa membaca setiap selesai sholat, nabacai paddoangenna Nabitta, "Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Nah, inilah sesuatu yang harus kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarekkuammengngi napaseitaki, napasiruntuki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ura ramalangi ko deccau, insyaallah. Hadirin hadirat, tania lupai to ritu massalawa enrengnge mappassalama masse lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim barik alaih. Salah satu hal yang sangat dipentingkan dalam kehidupan kita di akhir zaman ini, parellu tu ipemegaiwi salawatta. Magi maladde parellui salawatta, nasaba iye makkukkuehe makarejji isappa gurue, makarejji isappa panritae, mega panre bicara, naikia makurang panrita. Maka ada ulama yang mengatakan, "Man lahu syaikhun salatan aktsiru ala nabi." Iyatu makkukkuehe makarejjing isappa gurue, guru spiritual, panrita tongeng-tongengnge. Maka sebaik-baik guru adalah yaitu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita memperbanyak salawat untuk mendapatkan guru spiritual kita yang sesungguhnya, sehingga insya Allah, yako pusai akkalengnge, pusai napassuewe, nangkamu salawatta, itu akan mengontrol semuanya, Bapak Ibu sekalian. Ya. Makanya ada salawat yang saya dapatkan beberapa bulan yang lalu, diberikan oleh guru saya, tarekat Ba'lawi Alawi, yaitu salawat Fatih yang saya baca tadi. Ternyata salawat Fatih ini, Bapak Ibu sekalian, sisambungi yaregga kedudukan kedua dari salawat Ibrahimiyah. Salawat makaduae ilalenna sempajatta. Ya. Salawat Ibrahimiyah ini kedudukannya yang pertama. Kemudian salawat yang kedua adalah salawat Fatih, salawat yang agung. Ya. Atau ada biasa mengatakan rajana salawat. Ya. Engka biasa makkutana makkeda, pekkogi lapalenna yarega batena Nabitta massalawa. Yako salawa'na Nabitta makkedai bacana, "Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad." Salawa'na Nabitta. Tetapi sebagai umat yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yarega maladdekki mappoji ko Nabitta, mappakalebbi ko Nabitta, itambaiwi Sayyidina. Magi naparellu itambai Sayyidina? Sebagai penghormatan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ini, Bapak Ibu sekalian, yako detto gaga ijama-jama, tudang-tudakki, daripada takkajenna bawammi, to massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian saya hormati, engka aga-aga biasa maladde nalupai rupa tau, yaitu telah berlalu bulan Rajab, di mana bulan Rajab ini kita ketahui bersama, sering disampaikan oleh guru kita, Ustadz Mustafa, bahwa bulan Rajab itu adalah bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan itu telah berlalu. Tinggal di bulan Sya'ban ini kita berusaha melatih diri. Tania okko uleng Ramalangnge ilati aleta, tapi di bulan Sya'ban ini kita melatih diri kita qiyamul lail. Ipabbiasani aleta moto massempajang penni. Ipabbiasani aleta makkatenni akorangnge ibaca-bacai. Ipabbiasani aleta makkatenni tasebbe to mabbilang-pilang, matasebbe lao ri Puang Allah Ta'ala. Ipabbiasani aleta mappuasa. Ipabbiasani aleta tahang-tahangi napessutta. Ya. Apalagi insya Allah, sebagaimana pertanggalan Hijriah itu, nanti malam nisfu Sya'ban jatuh pada malam Ahad. Wenninna Ahad ko dicau'i, 15 ompona uleng Sya'ban. Ya. Nah, tentu nanti ada amalan tersendiri disampaikan oleh guru kita seperti itu. Makanya alhamdulillah, ya. Deni sedding je tu wettuewe, lalu allalongenna wettuewe. Tinggal bagaimana kita ini bersungguh-sungguh. Ya pale narekko de namalampe sungetta, napole amatengengnge, de to siruntu uleng Ramalangnge, setidaknya ada mujahadah kita, ada kesungguhan kita, ada usaha kita. supaya bagaimana kita juga ingin mendapatkan kemuliaannya bulan suci Ramadan, naikia poleni pappitotona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang diusahakan oleh ulama-ulama kita, latih diri kita. Mage de ilati alewe, de ammanaha nagenna umuru'e, nangka mo usahata, engka mo akkuragata, melo tamaiwi uleng ramalangnge, naikia passabareng umuru'ta, na de'na nagenna, ya, molaiwi uleng ramalangnge, setidaknya ada modal awal kita. Ya, engkana modala'ta wettunna de'pa natama ramalang. Ya. Makanya alhamdulillahi rabbil alamin, terutama tu sempajang subutta de nagaga cau ega appala talolongeng, Bapak Ibu sekalian. Kenapa saya katakan demikian? Yaitu sempajang subue undangan khususna Puang Allah Ta'ala. Magi wakkeda undangan khususna Puang Allah Ta'ala, nasaba to ripettenami Puang Allah Ta'ala wedding mabbere jama subuh. Apalagi macekke-cekke makkue nyamanna tinroewe. Ya. Tapi nakarena teppe simata ilalenna atitta, muddaniki ko Puang Allah Ta'ala, subhanallah. Kita istiqomah menjalankan sholat subuh kita. Ya. Iyanahe parellu ibakeri ilalenna atitta, istiqomah menjalankan sholat subuh secara berjamaah. Bahkan ada hadis yang saya dapatkan, mohon dikoreksi gurutta. Makkedawi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla subhi ma'al jama'ah, faka'annama shalla kulla lailatin." Subhanallah. Ubacanganna ye haddese'e lalenna kitta'e sere bulu-bulue. Nigi-nigi to pasilennereng sempajang subunna sibawa berejama, faka'annama shalla kulla lailatin. Pada narekko massempajang sunna'i satu malam penuh. Ya. Siwenni massempajang, lettu massempajang subuh. Purana massempajang isya, massempajang mappasiterru-terru. Iyapa napaja ko tama wettu subuh. Niga na kira-kira mulle molai. Massempajang taraweki lai ko ramalangnge siladda mopi mole 20 rakanna. Iyaro lagi appangewang mopi. Lagi sempajang tahajudta tidak istiqomah. Maderri mopa matakkoki laba sempajang tahajudta nataro takko dan sebagainya. Naiyakia maladdaki nacarinnaiwi Puang Allah Ta'ala. Maladdaki nacarinnaiwi ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amalan yang sedikit tapi mendatangkan pahala besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi maupakki tu sitongenna idi sellengnge. Mage wakkeda maupakki nasaba de'gaga umma yappakatennia gonci suruga kecuali umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'gaga umma maladda ipoji ko Puang Allah Ta'ala kecuali umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro umma-umma mappura lolewe ijanciangemmi, ibirittaiyammi kareba madeceng, naikia ri sesena umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia diberikan secara langsung. Kenapa kemuliaan itu diberikan? Pertama, atas kemuliaannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na iyaro Nabitta maladdaki napoji. Jadi, tasukkuru, alhamdulillah. Ya. Tuda-tudami cinampa lagi marengkalinga pengajian pada-pada iyahe. Itu lebih mulia daripada salat 100 rakaat. Tafakkaru sa'atan khairu min salati mi'ati rakaah. Ya. Coba bayangkan ini. Batena umma-umma mappura loe makkuragaiwi sarekkoammengngi engka appalang maega naruntu, nakkaresoiwi, naddojang. Dia berusaha supaya bagaimana dia itu mendapatkan pahala besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiyakia iyaro idi umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, detto to maladde makkareso, tapi maloppo appalang ilolongeng. Ini harapan Nabi ketika Nabi mengatakan, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Sininna ummakku tama maneng suruga. Ini harapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah memberikan kompensasi. Nawerengngi keringanan rukhsah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja masara nyawa Muhammad. Pasti tama maneng suruga ummakmu. Sininna pakkasiang iwe najamaiwe, detto tu nawatangi ladde'i. Parellumi akkaresoang. Parellumi akkuragaiwi. Magi wakkeda mappakkuro tomatoa engkae hadir? Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala pura engkana tu onrong tokko suruga. Cuma Yakkaresuammi ero agagero naweddikki anyameng-nyamengi sininna pahalana ibadata. Jadi sekali lagi Bapak Ibu sekalian, harapan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita, melo itu Nabitta sipulu-puluki matu ilaleng suruga, siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita ini bersyukur, alhamdulillah. Wingerang gurutta riolo Kalipa Baja almarhum Pare-Pare. Makkeda ri gurutta, yetu agama sellengnge agama malomo. Magi na malomo, nasaba iyaro ibadah ijamaiwe detto na maladde iwatangi, tapi maloppo appalanna. Salah satu contohnya, Bapak Ibu sekalian, iyaro sikkiri ibacae, iya mato nabaca sikkiri nabacae umma-umma mappura laloe. Iyaro umma Nabi Musa ko massikkiri iya mato ibaca, tapi iyaro umma Nabi Musa ko massikkiri massebbu pa nabaca nappai pada appalanna umma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh, kalimatani khafifatani fil lisan, thaqilatani fil mizan. Dua kalimat tasebbe ibaca, marommo'mi yapala, nayakia thaqilatani fil mizan, matana timbanganna ri sesena Puang Allah Ta'ala. Iyaro tasabbewero, iyaro tasikiri taro, aga iyaro? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Dua kalimat tasebbe ibaca, marepa tabaca iyahe. Tapi angke'na, iya umma Nabi Musa massebbu pa nabaca, nappai pada siddi appalanna umma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa mulianya kita ini sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi aja lalo kasi tassia-siakangngi keistimewaangnge nawarengekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alangkah meruginya kita diberikan keistimewaan oleh Allah, tetapi kita tidak pergunakan dengan baik. Bahkan engka riwayat rampe makkeda, wettunna sipabbicara Nabi Musa sibawa Puang Allah Ta'ala, napaui alena Nabi Musa makkeda, "E Puang, tawarengnga alampereng sunge, anrengngi alampereng umuru, sarekkuammengngi weddikka makkoceko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Apakah Nabi Musa tidak jamin masuk surga? Tania ero nasappa Nabi Musa, meloi lolongeng barakka pole ko ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi Musa paham bahwa Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, pangulunna Nabi anrengngi suroe, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan satu-satunya Nabi dan Rasul Allah yang bisa bertemu langsung dengan Allah Jalla Jalaluh Tabaraka wa Ta'ala wa Azamatuh, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pakkolingi pe matoa-matoakki hadir. Ega pa, ega pa wedding ijama nassabari naweddikki sipulung siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka iyaro kesempatangnge nawarekki Puang Allah Ta'ala, sunge'e, malampeki, anrengngi umurutta iyahe, kita pergunakan itu dengan sebaik-baiknya. De naweddikki makkeda macoa-coana iya, de naweddikki madodo nyawa. Yakkuragaiwi sarekkuammengngi sesuai kemampuatta. Ittaqullaha mastata'tum. Kita beribadah kepada Allah sesuai kemampuan kita. Ya. Apalagi ko malolo memanni, we, kanja'pa sukku maneng seddi ibadatu ko malolo mopi, wedding mopi tokko massempajang penni yakkuragaiwi. Ya, itahangi cekke'e. Ya. Apalagi sempajang subutta yahe. Subhanallah. Ya. Kita telah melewati ujian yang luar biasa. Ya. Makkeda ri gurutta, iyatu passempajang subuh itu lulusui pole ko ujiangnge. Tanana patu ujianna tu passempajang subuh itu. Terutama nyamenna tinroe. Nyamenna linoewe, isalaiwi. Inilah kenapa, Bapak Ibu sekalian, salah satu obat hati yang sesungguhnya itu adalah sholat berjamaah kita di masjid. Ya. Terutama sempajang subutta tomatoakki hadir. Iyami ko puraki massempajang subuh, taperreng-perrengngi, aja tamatinro ko puraki massempajang subuh. Biasa tu malemma-lemma pineddingnge ko puraki massempajang subuh, tolo matinro. Ya, biasani makuttu-kuttu makkalawa ko purani matinro, biasa malasa ulue. Ya, digaccauwi matu ko ramalangi, pura massempajang subuh e, leoi matinro-tinro cedde. Ya, tette saramani noto, tette 10 mi noto, malasani ulunna. Ya, madodo-dodo nyawani nasedding. Ya, padahal iyaro narekko puraki massempajang subuh, isunnakengngi lao makkalawang. Agi-agi rijama, loki maddapicu yolo bolata, massari-sari dan sebagainya. Karena orang yang melaksanakan sholat subuh kemudian dia berikhtiar agi-agi ijama, tolongengngi paddoangenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga paddoangenna Nabitta? Allahumma barik ummati fi bukuriha. E Puang, tawarengngi kasi barakka umakku ri ele-kele'na. Jadi kita semua yang melaksanakan sholat subuh ini mendapatkan doa Nabi. Termasuk kita yang doangi ko Nabitta, lolongeng barakka. Subhanallah. Ya. Jadi agapi kekuranganna kira-kira idi maneng ya. Ya. Itajeng meni tu ajjalengnge. Itajeng meni pekko cara supaya akkuragaiwi istiqomah menjalankan ibadah, supaya cappa'na matu amatengetta kita husnul khatimah. Ya. Beberapa hari yang lalu saya takziah di Kota Parepare. Engka koro tomatoa kasi naccappuri deceng lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Saya lebih suka mendengarkan cerita orang yang mati husnul khatimah daripada engka to nacarita, "Ustaz, mate tu yanu, mage na mate?" Adanna, "Ai, okko kapewe mate." Saya tidak suka mendengarkan cerita seperti itu. Yetu tomatoatta makanja ko decenna irampe. Aja na jana. Ye pale ko narekko engka jana, yale madecengnge. Isubbui jana. Nasaba sininna tu rupa tauwe engka maneng sirina, engka maneng jana, engka maneng aibna. Makanya kita berusaha, alhamdulillahirabbil alamin. Bagaimana supaya kita ini istiqomah melakukan ibadah? Subhanallah. Ya. Mati dalam keadaan berwudu, kemudian sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura massempajang sunna ba'diyah zuhur, majana sedding matterru sujud, gangkana tona poleni ajalanna, Bapak Ibu sekalian. Itulah mati yang sangat indah. Mati yang dinanti-nantikan. Apa napau memang tu Puang Allah Ta'ala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Aja lalo mumate ko narekko de muselleng, bettuangenna aja lalo mumate ko de massempajang. Jangan kembali kepada saya kalau tidak beriman kepadanya. Makanya kita ini, yakkuragai meni aleta sarekkuammengngi istiqomahki, ya. Pekko carana sarekkuammengngi mannennungengngi ibadata supaya lisuki, leleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala dalam keadaan beribadah. Ya. Engka tu makanja yakkamalakeng sebagai antisipasi, icidda ammaniha amatengengnge, mattengnga ammaniha madosa, nalisuki ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro? Yakkuragaiwi, Bapak Ibu sekalian, aja taleppe pole ko jenne. Aja taleppe pole ko jenne. Iko rusak jennetta, ajenneki si. Aga saraiki? Waena wae. De napada tomatoa riolota maka rajji wae naruntu. Ya. Mattimpapi dan sebagainya, makkukkue manyamani, ya. Lai putara bakkaranna bawa ko wae bolata, messuni waena, alhamdulillah. Ya. Detto marajji wae. Nah, beda dengan saudara kita yang ada di Palestina, diblokir semua, diboikot semua. Air untuk minum pun susah. Wae bosi mi kasi nainungi silessuretta kuro Masjidil Aqsa. Itu berusaha mereka di Palestina itu supaya mereka mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian. Jadi makanja tu tungka-tungka narekko rusak jennetta, ajenneki si. Nah, detto tu nalai sarapo wae ajeta de, insya Allah pabbura itu, pabbura. Apa makkedawi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man mata ma'al wudu'an mata syahida." Nanigi-nigi tau mate nangka mo jenne'na, termasuk tau mate syahid. Iyaro itella mate syahid, la jazaun illal jannah. De'gaga pamale'na sangadinna suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini yang saya amalkan, Bapak Ibu sekalian. Ampe biasa narekko engka makkunrai-kunraiwi, bukan muhrim saya, taddampengika maraja engka jenne'ku. Ya. Karena saya khawatir, apa iyaro itella amatengeng musti apolengenna. Setidakna engka amalang ujama istiqomah. Aga saraiki makkukkue, he? Eganna wai, makanja tu, malolo pulanaki tu, ko marepaki majjenne. Ita mana gare tomatoakku ko, he. Malolo pulana apa, rajingi majjenne. Ya. Pabbura itu, pabbura. Iyaro ya naseng ko majjenneka, maderri je naseng mapeddi bua-buaku, termeka mettu, pabbura itu, pabbura. Apa itu, yako messui pole ko tatta aga-aga macarepa, pabbura itu. Apa itu dottoro'e narekko naparesse watatta, makkeda pura moki jambang, pura moki mettu, kada de nengka, ai lasa itu. Jadi narekko meloki buraiwi lasatta, ya biasa-biasakan itu berwudu. Ya, ajenneki, ajenneki, Bapak Ibu sekalian. Nah, kemudian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, Iyaro idi rupa tauwe musti ijeppuiwi aleta. Makkeda engka tu jancitta akko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Idi maneng iyehe rupa tauwe he pura engka jancitta ko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aga jancitta ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Alastu bi rabbikum?" Qalu bala syahidna. Iyaro jancitta ko Puang Allah Ta'ala dua. Massompa, mappassewwa. Kupakkolingi, jancitta ko Puang Allah Ta'ala sebelum messuki mita tajang, tuo ko lebo'na tanaewe dua. Pertama mappassewwa, kedua massompa. Aga tella mappassewwa? Mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. La na'budu illallah. De'gaga ikasiwiangi, de'gaga isompa kecuali alena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tentang ketauhidan kita. Ya. Jadi makkukkuehe jancitta ko Puang Allah Ta'ala musti ingerrang, de'gaga wedding isompa sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang kuasa kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya setiap hari selayaknya sebaiknya kita baca kalimat tahlil, la ilaha illallah. Biasakan itu setiap hari. Tungka-tungka puraki massempajang sekurang-kuranna namo wekka 7 mi tabaca. Namo wekka 50 mi tabaca. Makanjapa wekka 100 tabaca. Kalimat tahlil itu. Supaya hati kita terbiasa tidak condong kepada kesyirikan. Apa doangengnge lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian. Nah, kemudian yang kedua, jancitta ko Puang Allah Ta'ala iyanaritu massompa. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kedua-duanya ini tidak terpisahkan. "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a." Massompaki lao ri Puang Allah Ta'ala, aja lalo mappaddua. Dan ini hak prerogatifna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah itu harus kita esakan. Ipassewwai Puang Allah Ta'ala, anrangi isompai. Orang yang baik tauhidnya, insya Allah makanja appassewanna. Orang yang baik ibadahnya, insya Allah makanja to appassewanna. Makanya kita harus menyadari bahwa engka tujuatta tu sitongenna tuo ko lebo'na tanaewe. Jadi, iye lalenna ceramah terakhir we, tania upangajariki, uparingerrangimi. Nasaba pura manni taamalkan, tajama manenni, makanja appassewatta, insya Allah, makanja to assompangatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal bagaimana kita meyakini diri kita bahwa memposisikan diri kita atannaka Puang Allah Ta'ala. Taniaka atanna napessukku, taniaka atanna linoku, taniaka atanna waramparakku, jabatakku, atannaka Puang Allah Ta'ala. Iko napahangi lao-laona iyahe kehidupanna rupa tauwe, makkada iyaro iya engka tugasku, engka tujuakku, napatuoka Puang Allah Ta'ala, iyanaritu massompa anrangi mappassewa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu janji kita, ya, di dalam alamul rahim ini. Jancitta ko Puang Allah Ta'ala sebelum napessuki Puang Allah Ta'ala pole ko lebo'na iya tanae. Maka banyak manusia yang lupa janjinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda anre gurutta patasawufue, iyatu Puang Allah Ta'ala de' nengka nallupaiki, idi'mi mallupai Puang Allah Ta'ala. Iyaro Puang Allah Ta'ala de' nengka nasalewiki, idi'mi salewi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa buktinya? Eganna tau madosa, temmassempajang, makanja matoi anrena. Makanja matoi tinrona, mamma matoi tinrona, manyameng pakkaliduanna. Itu tanda bahwa Allah itu Ar-Rahman, Maha Kasih Sayang. Tapi siddi bawang de' nulle runtu'i, iyanaritu accarinanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rahimnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapan kita dapatkan itu? Ko makanja iya duae, ipapolei jancitta, assompangetta ri Puang Allah Ta'ala, anrangi appassewatta ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian Bapak Ibu sekalian, aga jancinna Puang Allah Ta'ala lao ridi? Iyaro nangnge jancitta ko Puang Allah Ta'ala. Iya makkukkue engka tu tellu jancinna Puang Allah Ta'ala lao ridi ilalenna Quran. Pertama, najanciki Puang Allah Ta'ala, "Fadzkuruni adzkurukum." Iya ko mingerrakka, wingerra tokko. Yang saya sampaikan tadi, yaitu Puang Allah Ta'ala de' siseng-siseng nengka nallupaiki. Idi'mi mallupai Puang Allah Ta'ala. Apalagi irampe-rampe asenna Puang Allah Ta'ala, subhanallah. Tappa ningerrakki silolona Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji idi maneng iyehe engka nengka wettu masessa pinadditta. De' gaga to tulukki. Nallupaiki rupa tau, bahkan engka tau pakatunaki, engka tau gau bawakki. Pada saat itu, Kita mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka Puang makuasa. Iyaro rupa tauwe terbatas kemampuanna, engka Puang Allah Ta'ala makuasa yang membolak-balikkan hati. Tulijul laila fin nahar, wa tulijun nahara fil lail, wa tukhrijul hayya minal mayyit, wa tukhrijul mayyita minal hayy. Magampang maneng natoro Puang Allah Ta'ala alangnge, esso lagi magampang mancaji wenni, wenni lagi magampang mancaji esso, tau mate lagi napatuo Puang Allah Ta'ala. Makanja parengngerang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pada saat itulah Allah berjanji kepada kita, "Iyena makanja'mo paringerrammu ko iya, wingerrakko." Apakah kita berada di tengah-tengah orang, kemudian kita mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tappa idi nateppu Puang Allah Ta'ala, sininna tau engkae koro takkalupa maneng Puang Allah Ta'ala, naluru engkaki maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, salama maneng iro tau sideppeta. Kalau zikir yang kita bahas, kemuliaan zikir ini tentu sering disampaikan oleh guru kita. Tinggal bagaimana membiasakan diri untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Batena tu Puang Allah Ta'ala napassadiangengngi ala ipake massikkiri, ye limatta he, ye jari-jaritta ya he. Sela-sela tangan kita ini bisa dipakai berzikir. Ye garisi-garisi'na limatta ya he, sikkiri sukku tu 33. Ipake massikkiri. Apalagi kita memegang tasbih, apalagi makkukue engkana tasbih modern, ipesse-pesse mani tasbih digital. Jadi aja tamasiri massikkiri. Aja tamasiri maringerrang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tamasiri paloppoi saddatta massikkiri. Iyami musti to masiri, icarita jai te maloppo topa saddatta. Tengngabu dosata temmaka ega. Magi na dosana te isaraiwi. Kenapa tidak kita ganti dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Beruntunglah, kata ulama kita, makkeda anre gurutta pahikmai, beruntunglah kita ketika kita menyebut-nyebut nama Allah, ternyata nama kita juga disebut di alamul arasy. Nama kita disebutkan fil mala'il malaikah. Iteppu-teppu toi asetta ko yolona malaika'e. Subhanallah. Jadi, biasakan itu untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan, yakko melo yangkalinga saddanna nappase'ta, yakko tamai makkada Allah, yakko massui makkada huwa, Allahu, Allahu, Allahu. Itulah tanda bahwa yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Namo degaga to mattasebbe ko Puang Allah Ta'ala, tette mote watakkaleta mattasebbe ko Puang Allah Ta'ala. Tinggal kebiasaan kita. Dene jeppu yero agaga yero, Bapak Ibu sekalian. Kemudian yang kedua, jancina Puang Allah Ta'ala ri kemennang, yaitu la in syakartum la azidannakum. Yekko musukkuruki pabbereku, la azidannakum, utambaiyakko tu mennang. Ini terbukti, Bapak Ibu sekalian. Orang yang rajin sedekah subuh, pasti Allah akan tambah nikmatnya. Aja tatajang makkada, "Bateku massidekka, magi na de natattamba dalleku, nakenna naseng galukku, cella pance dan sebagainya, ai makurami." Justru engka agaga natambai Puang Allah Ta'ala, de dipineddingi, terutama kesehatatta. Iyanatu kesehatan kaminang masoli ilalenna iyatutungetta he. Aga gunana mega warampara ko malasaki? Aga gunana jabatatta ko malasaki? Iyapa tu nanyameng-nyamengi maneng iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala narekko madisikki. Iyaro terutama ro. Jadi jangan mengharap bahwa iyaro pappinyamenna Puang Allah Ta'ala waramparappa, jabatappa, termasuk itu diberikan kemudahan, diberikan keyakinan, keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iyaro ipahangngi makkukkue he, iyaro itellae nyameng waramparang. Tabe taddampengka maraja. Mega tau mega waramparanna, tapi cedde dalle'na. Aga pasilengengngi? Mega tau sogi, Pak Bu, tapi cedde dalle'na. Contoh, mega bolana, tapi tenakko bolana matinro, okkomi hotele'e. Loi massalo ko ese'na bulu'e, loi massalo ko ro tengngana tasi'e, supaya matenna tinrona. Mega waramparanna, tapi cedde dalle'na. Melo'i manre, wedding melli manu, misalna wedding manre kanja, tapi makkeda dottoro'e, de nacocok ko manre nanre. De nawedding ko manre daging, kaju-kaju mi manre sibawa pejje-pejje, aga de. Mega waramparanna, wedding nelli maneng ero malunra, tapi cedde dalle'na. Iyaro isappa'e, alhamdulillah, namoni cedde dalle'ta, tapi manyameng pinadditta. Laisal ghina an kasratul mal, walakinnal ghina ghinaun nafs. Malappa pineddingngi siagi-siagi pappedalletta iya essewe, iyatona risukkuruki. Makanya itu kita bersedekah itu bukan hanya mendatangkan harta yang banyak, tetapi engka aga-aga melo naburai Puang Allah Ta'ala. Terutama niritu lasanna ye atitta he. Kenapa kita disunnahkan untuk banyak bersedekah? Supaya iburaiwi ye atitta, Bapak Ibu sekalian. Nah, kemudian yang terakhir, jancinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iyanaritu, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Yekko marillau doakki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Esso wenni najje Ustaz tadi masanna, marillau ko Puang Allah Ta'ala, maddoang, puppuni timukku millau doang, tapahangi madeceng. Iyako sabbarakki, tajangngi itarimana ritu paddoangetta, insya Allah napaddupa Puang Allah Ta'ala. Iyako engka tau simata esso wenni millau dalle ko Puang Allah Ta'ala, itu Puang Allah Ta'ala nangkalinga maneng totu sininna paddoangetta, engkami nataro Puang Allah Ta'ala. Magai, maladdeki nacarinnai, maladdeki najagaiwi, iwereng ammani ha dalle mega takkalupaki. Iyaro wettunna de'pa narupai ritu paddoangenna, keinginanna ko Puang Allah Ta'ala, we rajin mabbaca Suratul Waqiah, tungka-tungka pura massempajang subuh nabaca Suratul Waqiah, supaya magai, supaya engka waramparanna. Supaya sogi, sisenna sogi, namu melona timpa akurangnge de' tono nengka. Sibuk dengan kekayaannya. Wettunna ewe de'pa nancaji pejabat, la haula wala quwata illa billah. Esso wenni lo mabbere jama ko masigi massempajang penni, sisenna menre mancaji pejabat, nallupaini massempajangnge, terutama mabbere jama ko masigi. Jadi Allah itu pasti tahu keinginan kita, kebutuhan kita. De'pa naillau, nissa memanni Puang Allah Ta'ala. Majami laona narekko de'to millau doang. Matompoki narekko de'to millau doang. Ya, makanya itu Nabi mengajarkan kepada kita, setiap perbuatan itu pasti ada doanya. Kenapa? Pertama, naeloki napagguru Puang Allah Ta'ala mappesona lao ri alena. Ya ayyuhan nas, antumul fuqara'u ilallah, wallahu ghaniyul hamid. Eh, sininna rupa tauwe parellu manekko ko tu Puang Allah Ta'ala. Di samping kita berdoa, juga berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu paddoangengnge dua tu natampu, permintaan dan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian. Nah, sebagai kesimpulan yang terakhir, bahwa kita berusaha bagaimana memperbaiki diri kita menjelang bulan suci Ramadan. Biasakan diri kita untuk melakukan kebaikan, terutama biasakan diri kita untuk mengkhatamkan Al-Quran. Ipabbiasa memanni aleta mangaji-ngaji, to magguru ko gurutta, paddupa jolo bacaku he, pattuju jolo bacaku he, supaya ko ramalangngi matu, makanjani bacaku. Sukkuni bacaku, tapagguruka ustaz, aga makanja ibaca-baca matu, yakko ramalangngi matu, upaddupani, upabbiasani. Terutama sempajang pennie, Bapak Ibu sekalian. Rugi kita kalau tidak sholat tahajud. Upakkolingi pemeng. Rugiki narekko de' to moto massempajang tahajud. Magi hadirin sekalian, karena di sholat tahajud itulah perjumpaan kekasih hamba Allah kepada Tuhannya. Biasakan itu, bangun sholat tahajud. Wedding moto ijama yolona sempajang subue, misalna 7:30, motoki, assempajang penniki. Sudah terbiasa kita sholat nisfal lail di pertengahan malam. Subhanallah, manyameng tu pinedditta ko puraki mattahajud. Namo dua rekammi, yang penting esso-esso moi tajama. Insya Allah mabarakka atuongetta, Bapak Ibu sekalian. Nah, saya kira sesuatu yang paling penting adalah fastabiqul khairat. Kita berlomba-lomba untuk melakukan kebaikan. Nasaba sininna pappidecengnge lisu lo ridi mennang. In ahsantum, ahsantum li anfusikum. Yeko mappidecekki, pigauki amala untuk aleta riale. Sarekkuammengngi engka iduppa sorimunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai yang terakhir saya kasih amalan, engka amalan nawarekka gurutta, gurutta Puang Makkah. Beliau memberikan amalan kepada saya dan beliau mengatakan, "Silahkan ijazahkan kepada semua jamaah." Ini adalah zikir yang diajarkan Nabi kepada sahabatnya. Jadi, iyaro sahabat engka nengka wettu millauwi amalan ko Nabitta. Makkedawi, "Ya Rasulullah, alenga kasi amalan, sarekkuammengngi wedding toka kasi mancaji tau sogi, tau masagena. Yako masagena ka nasa wedding ubantu agamata." Jadi makanja tu ko masagenaki, tau sogiki, wedding tabantu pembangunanna masigitta, wedding bantu programna masigitta, terutama sedekah subuh. Kita amalkan itu. Tungke-tungke melota massempajang subuh, sebelumki massempajang subuh, immagi ibaca ko bolata, yarega ko masigi'e, matajaki wettu sempajang subuh. Ibacai makkada, "Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah." Baca 100 kali. Mappalomo dalle iyatu. Tabaca ero tungke-tungke purata sebelum massempajang subuh dibaca, "Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah." Dan itu sudah saya rasakan manfaatnya luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Sekira inilah yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Mohon maaf jika ada hal-hal yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu sekalian, terutama panitia pembangunan masjid. Sekiranya, insya Allah, di bulan Ramadan kita bisa bertemu kembali. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiqi wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.